Tuzaan ka hin cawbuk nih tangka tampi ramrian caah an han thawhnak lunglawmh zaan ah kannih zong kan i tel kho ve i kan i lawm tuk ti kha pumpak in van chim ka duh i kan CBCUSA CDF supporting team ah hin mi tampi kan um i atu he cheu kan hawi le he San Antonio ah an kal lio a si i keimah le ka hin Pu Van Ceu Uk he kan hong lut i Pu Van Ceu Uk nih a tam deuh in kan kong kha kan rianṭuan ning kong kha tam deuh in van chim te sehlaw keimah pumpak cu thazaang peknak le a herh ko rua te ka ruahmi kha tlawmpal te caan ka van lak lai i ka van chim ta lai. E Kawlram ralkap hi sau lak te cu doh a si cang i EAO timi tlangcung hriamtlai nih hin sau lak te hi an doh i an kan chimh lengmang mi 60 70 kha an doh i tlangcung hriamtlai phu hi an ṭhawng maw ti cu an ṭhawng taktak si. Karen an ṭhawng, Sian an ṭhawng, Kachin an ṭhawng, AA an ṭhawng i Kawlram tei khi duh taktak hna sehlaw cu an tei khawh ko hnga tiah ti khawh si. EAO nih hin mu. Sihmanhsehlaw ziah ralkap hi an doh peng ko nain atu tiang te hi an tei khawh lo, a tei kho dingmi thazaang zong an ngeih ko nain zei ruang dah an tei khawh lo ti ahcun anmah zawn lawng an ruah cio caah a si. Ralkap hi va tei taktak i kan ram kan ser te lai timi tiang kha aho an i zum lo. A thupmi agenda an ngei dih. Za ah za na fon ngam lo. Mah caah cun a hlan ah khan an kan chimh tawnmi UFC timi tlangcung hriamtlai vialte fonh bu kha ralkap kha an van tuah nain an hlawh a tling lo. An hlawh a tlin lo tikah ralkap a tei kho dingmi thazaang an ngei ko tuk bu ah tlangcung hriamtlai pawl nih hin hidden agenda timi anmah le zawnruahnak cio te kha a hnulei te an rak i ngaih caah tutiang te an tei lo i an tuar phahnak khi si tiah ti khawh si tuanbia ah. Cun KIA hi a rak ṭhawng ngai ve mi si tikah KIA le KNU hi an rak ṭhawng tuk i kan theih zungzal bantukin KIA nih khan Ngingchianzi tuah diam i kum 16 chung Ngingchianzi a tuah kar ah khan ralkap nih khan Karen kha an phop hna i KNU sakhan pi zeitik hmanh ah kan sung kho lai lo ti an ruahmi pi kha ralkap nih an tei. KNU he Karen he an tuar taktak an rawk dih tiah kan ti khawh. Cu lawng cu si lo kum 16 hnu ahcun tah ralkap KIA pawl cu ralkap nih cun lung an tlinter hna maw ti an tlinter hlei hlah. Pakhat hmanh zeihmanh an tuah piak hna lo e. KIA pawl cu an kir ṭhan. Mah ah khan KIA khan piangthar khap an i fiang. Mah le cangka in khan tlangcung hriamtlai phu vialte EAO ṭhithruainak chungin zeidah hung chuak hoi ti si ahcun anai i kan kan CNF zong an kalmi ceasefire kha si. Ceasefire kong an ceih tikah an kan chimhnak ah KIA kha hruaitu pa si kaw EAO hruaitu an si lio ah KIA nih hi ceasefire hi zumh awk a ṭha lo, cucaah cun kan tuah si le tuah ṭi dih usih, kan tuah lo si le tuah hlah ko usih tiah a ti hna nain khan an duh hoi lo. Mah le miphun zawn te cu i ruah cio ding pei si cu, KIA nih cun maw kan miphun kong cu tuak lai an ti. Kanmah CNF zong ka ti tel ve kha zawn ah khan cun zapi theih si ko caah a hmaanmi tuanbia cu cohlan hau ko. Kanmah CNF zong kha a rak kan hruaitu Ngun Cung Lian lila nih keimah pumpak hrimhrim kha a rak ka ti balmi cu Saya Thawng, kan miphun kong cu KIA nih an ceih ṭung lai lo, Karen zong nan ceih lai lo, kanmah te nih kan ceih hau, cucaah cun chance kan ngahmi kan kal lai ti amah zong va tlau behnak hi si. E khati khan CNF kan pa zong nih cun ceasefire cu an van zumh me kum hra bak kha an van kan kalpi, meeting an tuahpi set hna lo. E Rangkun hrawnghrang khi an chawhter sawh hna i zei ngai khi an tuah bal lo, tlangcung mi pawl khi bia an al an caan dih. Mah tik zong ah zeidah um ṭhan ti si ahcun kha ceasefire zong cu kum hra hmanh rauh hlan ah khan atu nan hmuh hi si ko, a hong chuak ṭhan. Cu tikah EAO i Kachin pa bia kha van la ning law thut le thut ṭi ding, thut lo le thut lo lo ding si ko rak timi ah khan anmah le hidden agenda te kha an rak ngeih cio. Mah miphun caah timi te i mah zawn ruahnak te kha an rak ngeih cio nak nih khan NCA zong kha a kalpi kho hoi lo e. Phundang kan chim si ahcun EAO hi hmunkhat ah ral an do ṭi khawh lo caah atu tiang te ralkap tei tuk dingmi an si nain an tei kho lo. Mah cun mithmuh kuttong a ṭhawng bak i a dermi cu, a ṭhawng taktak i a dermi cu sian an si. Sian khi nan theih bang an kan chimh tawn ning ah wah hoi hna khi cu an ti taktak. Cun Sian ralkap khi chaklei phu le thlanglei phu te an i ṭhen. Cu lawng si lo kanmah Lai Laimi CDF group tluk laklak khi cu Sian cu a sang kip ah khin an um ti awk si. Pa u palawng an tam tuk i mission kal ah khin lamkam ah khan an rak dir cio i an khala zong aa khat hna lo i kei hoi hna nih cun an min hmanh ka chim cawk lo. Khuaruahhar an si. Sian ralkap hi an tam tuk nain Kawl ralkap hi i kap hna seh la tei kho dingmi an si nain anmah le anmah hmanh i ti kho lo. Atu Sian nih ua an neih ngam ti lo. Cun chaklei le thlanglei kha an lungput i dang kaw an i kap zungzal. Pa u pawl nih le Khin Ngunt nih a rak pekmi hna savo te kha hnangam te khin an i bawh an an anmah pengtlang ca te ah khin an i tlaih peng i zeihmanh zong an tuah lo bu ah hna kan hnawh lo an ti ve hna i anmah cavei cio khan an um i ahohmanh ral an do lo anmah le anmah tu cu an i that lengmang ko. Cucaah cun EAO hi zoh tikah ziah ralkap kha an tei khawh lo ti si ahcun ṭatpawng suh sawhsawh ralkap tom tahlot kha EAO level ah va pehtlaih sawhsawh nak in khin ral an do caan ral an tei lo. Hi ralkap tomtom i fonh sawhsawh i control command a um lo ahcun zeihmanh ral tei a si bal lo ti kha hi zawn ha langhnak si. Cu lawng si lo UNO hi an ṭhawng tuk nain kan pa lo nung an kan chimh ṭheumi Ukraine an van ṭhuat tikah Ukraine Russia hi cu US lawng hmanh nih a doh khawh dingmi si ko nain ramkip an i fonhmi ralkap he cun a ngamh ve hoi lo. NATO zong nih an ngamh lo, khoika hmanh nih an ngamh lo. Ukraine lawng kha amah te lawng ṭhuat peng ko eh. Hriamnam tu cu an hei bawmh sawk. E kha vialte kha van chim van nolh ka duhmi cu tuzan hong va pi pah cang rua tiah ka ruahmi cu atu ral kan doh tik ah hin CNA CNF an si ah CDF kan si ah a bawmtu pawl kan si ah atu lio i ral tei kan timi hi zeidah si ti kan fian bak hau rua te ka ruah. Winning maw kan tei timi khi zei khi dah si? Ralkap va thah dih khi maw si lai? Silole Kawlram ralkap thlak khi maw si lai? Silole Kawlram hi a duhmi paoh a va can zongah kan pal nih an kan chimh tawnmi wah bantuk i kanmah state himter cu maw si lai? Zei hi dah teinak kan timi cu si? Kan tei hnu ah tah zeitindah kan va si lai? CDF zong nan ruah hau, CNF zong nan ruah hau. A do a bawmtu zong nih kan ruah hau. Kha teinak kong ruat lo pi in bawmh sawsawh, kah sawsawh, mah pengtlang cio i meithal tom i tlaih i i chawh sawsawh, CNA zong nih Victoria camp hrawnghrang i order chuah sawsawh cu ngah ti lo. A ruang cu kan miphun hi kan dihlak in kan thi dih kho. Kan khua zong an khangh dih khawh caah CNA ta lawng zong si lo, CDF ta lawng zong si lo, kan zapi te ta si Lairam hi, Lai miphun hi kan zapi te ta si. Mah ca ramleng ummi vialte zong kan cawlnak si. Cucaah cun plan um lo pi in khan mah cavai in cawng thai cio sawhsawh a ngah ti lo. Cun CJDC zong tuzan hi cu fak nawn in chim ko ning law, ṭatpawng suh phun in i komh sawsawh ding si lo atu kan ral dohnak ah khin. Biatak tein control command kha tangah ṭha tein kan um ti kha a herh bakmi si. Cucaah cun ka bia a sau sual lai caah khan tuzan ah hin teinak kan timi hi kan fian dihmi kan palh kan palh khawh caah kan i tlaih khawhmi hi bak hi teinak kan timi kha um hau. Cu teinak cu atu tiangah kan zapi in kan fian ciomi cu NUG cozah hruainak in Kawl ralkap kan doh lai. Sihmanhsehlaw CDF, CNF ralkap tampi kan ngeih ko hna caah Lairam kan ven lai ti kha si. Sikhun ah ral, ral, Lairam cu ralkap zeizat nih a ven khawh lai timi kha question si hoi. Kanmah pengtlang cio rak to in cun Lairam cu kan veng kho lai maw ti kha question si hoi. Mah tikah cun kanmah cavei cio um sisawh cun Lairam zong kan veng kho lai lo. Khuakhat hnu khuakhat, sangkhat hnu sangkhat, tlangkhat hnu tlangkhat an kan khangh ko lai. Cucaah cun CDF zong lungngan ngai i um i mah le pengtlang cio sawhcawl kha a caan a si ti lo. Kan miphun an kan khangh dih cun ṭuanvo nan la kho hlei lo. CNF zong nih an la kho lo, CDF zong nih an la kho lo. Kan zapi te he aa pehtlaimi si. Cucaah cun daithlan ngah lo. Cun fak khun in chim ka duhmi cu atu lio ah hin Lairam kan ven lai ti ahcun ralthiam pawl nih an tuaknak ah ralkap thong sarih cung hau a tawinak in cun thong 20 hrawng kan um ahcun kan hna ngam deuh hnga ti khi si. Mah hmanh cu hriamnam ngan kan ngah kan ngeih lo cu aa veng kho ding kan si hlei fawn lo. Cucaah cun teinak timi fiang lo piin tangka tor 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 thawh sawsawh i mah le koi sang cio kha hidden agenda ngei i eu bantukin kanmah kan peng nih kan co lai lo kan ting lai lo ti phan i mah le cavei cio in rak cawl kha ṭih a nung tuk kan miphun caah ṭih a nung tuk. Cucaah cun tuzan ah hin fak deuh in ka bia voikhat chim hi si ko seh law langhter ka duhmi cu atu lio kan ral hi NUG hruainak in C3C in ralkap uknak thlaknak ding cu kan kap lai nain Lairam ven kan duh timi cu al awk ṭhalo si. Lairam kan ven lo ahcun rawl ei awk zong kan har lai, a zei lam paoh kan har lai i kan thih kan lohmi kan tangka vialte zong hi sawksam si lai. Ven khawhnak hnga ding caah CNA le CDF ṭha tein ṭatpawng suh sawhsawh si loin a ṭha tein ṭhutṭi i bia i ruah i plan suai-ṭi hrimhrim a hau. Nan suai-ṭi lengmang ko bu ah fak deuh in hi hmun hin CNA CDF ca zong ka van chim duh. Ṭha tein nan suai-ṭi hau. Kan minphu hi khuai ngalka kua purh phun in mah le umnak zawn in ral kha purh sawsawh ding si lo. Defense tuah tuah khawh taktak zong hau. Palen ngeih zong hau. Cucaah cun Lairam hi tu lio caan ah hin kan Lairam kan ven a haumi ralkap thong ruk thong sarih thong kua thong hra thong 20 CDF nau le hna CNF nan zapi te nan thiam ning in kanmah nih cun hi bantuk i funu timi theory cu kan ngei lo lengmi kan si caah nan thiam ning in nan cawlṭi hau. Nan cawlṭi lo ahcun bawmh awk zong nan tlak lo tiah tuzan cu fak nawn in chim ka duh. Vaurawng a zohmi cu nan tam caah CNF zong CDF pawl he collaboration um lo si cun bawmh awk tlak hlei lo. Cu bantukin pengtlang pawl CDF zong nan zapi te collaboration rianṭuanṭinak le control command hmunkhat ah kan kalṭi ko lai timi plan nan ngaih ṭung lo cun zei pengtlang hmanh bawmh awk nan tlak hlei lo. Nanmah pengtlang pakhat nih cun kan Lairam cu chim lo nan khua hmanh nan veng kho lai lo. Mah caah cun zei khum si ah atu lio kan ral hi thih dih khawh, khangh dih khawh, miphun loh khawh a si caah kan ṭan cionak hi si. Cucaah cun miphun lakar ah hin Lairam Lai miphun lakar ah hin hidden agenda he ahohmanh cawl hlah u ti kha tuzan ah hin chim ka duh. Aa thupmi mah zawn ruahnak he cawl caan si lo. Mah zawn ruahnak he nan rak cawl cio si ahcun aho paoh hi mah zawn ruahnak ngei khomi lawngte an si. Zei peng zei tlang paoh hi an mah zawn an i ruat kho dih cio. Pengtlang pakhat hnih lawng kan fim lo cu kan zapi te hi khuaruat khomi kan si. Cucaah cun tu ah hin kan herh bikmi cu pengtlang dihlak nih atu kan project ah kan aupi lengmang mi nan theih ciomi tuzan zong hi cawbuk nih tam taktak tangka an chuahmi bantukin hin atu lio caan hi hidden agenda mah zawn ruahnak agenda aa thupmi hihi kan i hlep pah te lai, hihi kan mah ca ṭhahnem te seh ti phun in cawl caan si lo. Laimi vialte atu kan project ah hin i funtom dih i thazaang chuah dih i i thup loin zapi te ṭanṭi i hmunkhat ah kan Lairam venṭi i CNF CDF ve zong nih mah cavei cio khuasa lo hmunkhat te ah ral nan kan dohpiak khawh caan a phan. Cuti kan tuah lo ahcun maih luklak sawhsawh mah ti khawh cio ning in cawl sawhsawh cun kan cawlnak vialte hi winning timi definition zong ngei pi lo ngei lo pi in ram savaih i ram vaih cio sawhsawh in khan cun kan re theimi nan nunnak nan pekmi vialte zong pakpalawng, ramleng ummi kan kan mah ei hnga dingmi vialte tor kan thawhmi zong hi pakpalawng, khua a khangtu re theimi upa vialte caan pekmi zong pakpalawng. Cucaah cun tu hi funtom caan a si hrimhrim. Ka lawng in funtom caan zong si lo, lungthin tak in i funtom caan si. Cucaah cun fak nawn in sau ngaite van langhter ka duhmi cu le nau hna, hi kan project hi Lairam vennak ding si, kan CDF vialte hriam an ngeih khawhnak hnga ding ca si. Lairam vennak ding ca cun hriamnam herh, hriamnam ṭha kan ngeih i an kan naih ngam ve lo kan herh. Cucaah cun mah le cavei cio khua sa loin khuazei khua nan si zongah a tlawm bik Hakha peng Thantlang peng tal nih cun khuakhat i tingkhat chuahpi cu i zuam hrimhrim u law, inn 100 hrawnghrang simi khua nih cun khuakhat ah ting hnih chuahpi i zuam u law. Atu zongah million 10 ka hen tlang au vaurawng zong nan van kan aupi cuahmah, million 5 kan au an au cuahmah, tampi nan hon thawh lunglawp awk a um. Atu million 5 hi pek hau 20 million 2 le cheu kan pek cang. Cu zong cu Khrihfabu tangka kan cawi. Cu tikah kan thawhmi hi van tuak taktak ahcun million 1 hmanh a si rih lo. Cucaah cun ka lawng in ṭang loin le cun mah pengtlang ca i hlep lungput he cawl loin hi project ah hin zapi te lungthin tak in cawl u si law, cun nanmah khua cio zong nih a tlawm bik tingkhat silole khuangan deuh nih Hakha peng Thantlang peng ah hin khuangan nan tampi ko. Cucaah cun khua ngan deuh nih hin cun lu uzi tam deuhnak, milu tam deuhnak khua nih hin cun ting hnih ti bantukin atu project ah hin hohmanh nih hlep lo tein nan thazaang hon chuah dih u law hi kan project cungah hin CNF, CDF vialte zong nih biatak tein hmunkhat ah rian ṭuanṭi khawh i zuam law Laitlang hi kan ral hi dih cawh sawhsawh si loin ven khawh taktak kan herh ti kha tuzan ah fak nawn ten ka van chim dawh tangmi cu van Bawipa nih chim te lai ka lawm tuk pa mawi. Sia thong kan i lawm tuk.